Самах я гӀенах, Галаам боццучу агӀор. Цхьана ирча де дахьар ца хайдикх, вайшиммо безамца вовшах тестай. Хьан дахар кхечунца доладелла хиллехьара, сан даго ловр дара, амма хьан кхалхар ла ца деликх. Дуьххьара хьо вевзича, хьан ши бӀаьрг къинхетамах эсала богуш гича, ма бахара сан хьоьга безам, амма ца моттара, иштта чаккхе кхунна хир ю. Ша мел дерриг тардала магара суна, ойла ян магара ас массо а хӀуманна, амма хьан рицкъанаш кху дуьнен чуьра дӀадевр ду-кх аьлла, ойла яцара сан. Дала декъала войла хьо, сатийси вайшимма цхьаьнакхетаре хийла, ирсе хан яхьаре, барт болуш хаза хӀусам хиларе. Далла дукха веза-кх хьо. Дала оцу хьайн самукъанца бийлина болу шина бӀаьрг дуьхьа Фирдавс ялсамане гойтийла хьуна, массо а дика хӀума хила хьакъ долуш ма вара хьо. Дагавар ловр доцуш хӀума ца хиллера. Я АллахӀ, къинхетам бе ахь хьайн бусулба лайнах, дика кӀант вара хьуна иза. Юьртана а, иштта мел вевзачарна а гечде ахь цунна, къинхетам бай, дуьненахь дика цӀе а йитина ваха хьо. Дуккха мо тоьшаллин дош олуш шеха: «Адамо ца вицво диканиг цкъа а, сий хилла ехар ю-кх хьан къонахан цӀе». Хьан кхалхар тӀе ца лацалуш, цхьа тамашийна дукъаделла-кх дог. Хийла ойла йо-кх ас: «Я АллахӀ, иштта яздина хӀунда хилла теша ахь?» аьлла. Тхойшинна ирсе хила доьхна хӀунда ца хилла теша аьлла. Делахь, диканаш Далла а беза, массаьрначул а чӀогӀа. وهو يدري بأنك في الورى أم.